Wjerfel dat it alle wekens oars as. Den her du kom dan fan, så snakkes du, så snakker jeg. Mei Tjits op paad nei in oare taal, nei oare Fryske grûn. Mei Tjits op paad, ja kom mar mei, fier yn it rûn. Van mam to foreman. Foreman? Foreman? Foreman, eh, tochter. Dochter. Ah, oh, ik fyn it sprekken al lestich, wurdt mei it sjongen noch helemaal. Ja, it wie net in maklike reis foar Tjits. Troch Omrop Fryslân waard se op 'en paad stjoerd om ris wat famyljeleden op te sykjen. Leden fan de Fryske talefamylje, wol te ferstean. Hoe betinke se it? Mar Tjits gie fol goeie moed op 'en paad en socht tsien bysûndere plakken op. It Bilt, Fear, West-Fries. Skylge, Nord-Fryslân, Noard-Fryslân. It Wâldfrysk, it Sealterfrysk. Dat skitterende Iselmarstedsje dêr, Skiermûntseach, Sylt. Of sa't de bewenners sels sizze, Sul. Mei in gitaar op 'e rêch en in ferske yn 'e holle socht se de ferskillen, mar foaral de oerienkomsten tusken alle Fryske smaakjes. En jange troch met ferses en ferhalen. Fansels hasto al dy tsien ôfleveringen al sjoen. Dan is it leuk om efkes koart werom te blikken. En ast noch net sjoen hast, dan is dit in fijne sneak preview. Fan west to east, fan súd to noard, lit ús mar sjonge út Bella Wurdenboard. Fan west nei east. Ja, lit ús dat mar dwaan. Miskien dat we dit straks wat better ferstean kinne dan. Dan begjinne we mei West-Fryslân. Hartstikke Hollânsk fansels, mar mei dochs noch wol wat Fryske eleminten hjir en dêr. En dan begjinne we hjir dus op 'e brêge. Ja. En jim sizze brechje. Wij Brech. zeggen brech, ja, als het een kleintje is, een brechie. Ja, in brechje. Ja. Ja, wij doen alles met een i. En wat leuke eigen wurden. Skoftich. En wat, is, wat betekent dat? Ja, dat is moai. Skoftich. Skoftich. Ja. En dat is moai. Ja. Dus we gaan een skoftige avond beleven. Ja, skoftige avond. Avond. Ja. We stekke de Iselmar oer nei Hylpen. Dêr't se ûnder ynfloed fan hannel mei Skandinavië in like oars praaltje as yn de rest fan En Fryslân. dêr wordt voornamelijk de, it holt keipe foar Amsterdam, foar de skippen en ek foar de huzebou. Mar belangryk om dy link nei de taal te lizzen, dat wie natuerlik it Skandinavysk. En Ja. dat is hjir troch dy yntinsive hannel y dat hjir yn Hylpen komt. En dêrtroch praat je winlik oars as yn de rest fan Dus Fryslân. dat, We gean fierder by de kust omheech en komme by Skylge. Dêr prate se mar leafst trije soarten Frysk. Hjir yn West prate se Westers. Yn it midden fan it eilân, yn Midslân, ha se it Midslânzers. En yn it eastlike part, dêr ha se it Aasters. De sk komt net yn it Aasters foar, ek net yn it Westers. Nee. Dus, en ek net in harde g. Zeg g. Wat, wat, Gjin. Ja, dat komt ek net. Dan wordt het gin. Oh, en dan is der noch in lyts gefoelichheidsje. Op Skylge wol se leaver net by Fryslân hearre. Nei oare eigen groen. En dy stiet eigen, want yn, Ja, yn de nou, orizjinele... Stiet Fries, mar dat, dat leit wol hiel gefoelich, hè? Dus dêr hast der Dat eigen is fan geen- makke. Nee, wat is geen Friese groen. Nee. Ja, nee. Mar gau wer nei de festival. Dan komst yn it Bilt. En je bent op het beeld, hè? Op it, net yn it byld, mar op it byld. Op it byld. Omdat it ynpolder is, sis mar. Ja, it, dus de, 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 de see dy hat dy klaai opleit. Hè? Ja. Dus opslibben. Opslibben, dus jim stean Of derop. opbillen, hè, dat, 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 dat we vroeger. En dêr komt it byld op fuort. Dus dêrom op, Op it byld. Ja, En- omdat, omdat je hoger bent. Praatst thús mei dyn heit en mem, praatst Bilts? Nee, myn heit wol en moeder niet. Nee. Dy praat Frysk. En wat is no leuker, Frysk mei dyn mem prate of Bilts mei dyn heit? Bilts mei myn heit. En, en wêrom? Nou, dat is in moaie taal. En fine jim ek dat it Bilts dan bestean bliuwe moat? Ja. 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 Dus we moatte it eigentlik mei syn allen wol praten bliuwe, it Frysk en it Biltsk. Ja. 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 Nou, Frysk net per se. Se binne net benaud, dizze bern. Soe dat ek oars wurde as we se sidderje litte mei âlde folksferhalen? Dêrfoar moatte we yn 'e Wâlden wêze, Tjits har habitat. En al dy piskikers en wonderdokters dy't der wienen yn de Wâlden, dy moasten foaral dy duvel bûten de doar hâlde. As it net goed gong en der wie sykte by de bern, dan sei de duvelbanner, lis mar wat duveldrek op 'e drompel en dat soe de duvel dan tsjinhâlde. Ja, dat is wol iets foar de typysk Wâlds, want it past by de befolking. Dy wienen wakker byleauwich, wat sentiminteel. En it binne ek ferhalen fan de heide, fan de earmoede. It Frysk libbet as in hert dêr yn 'e Wâlden. Dat leit efkes oars op Skiermûntseach. Dêr wurdt it eilanners praat troch hoefolle minsken? 25. 25, Van ja. de bijna 1000 mensen. Dus, en dat zijn met name oudere mensen. En hoe, hoe sjochst dat dan foar je? Hoe, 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 hoe Het komt sterft dat? uit, ja, het sterft uit. Ja. En ik, ja, Heineken. De taal is Heineken. Ja, Heineken. Ja, Heineken. Ja, altijd. Vier heel vier fan drokke leven. Wol hat Skier noch in prachtich folksliet yn eigen taal. Leit in plak dat ús so nei is, dat is ús geburtegreon. Mar sjonge, dat kin se hjir ek. Tjits is efkes oer Grinslân hinne sprongen en is no yn Sealterlân. Seeltersk brûk ik elke dei. Ik bal dat mei myn Allan, met myn beten, met allen Bekannten, do ik kanne. Awer jo het eenzelne Woder, do du nur ab Seeltersk kwidete, so as Molk oder ik mein siesbûtje ite. Tja, as we dan toch al yn Dútslân sitte, reizgje dan mar troch. Dan komme we yn Noard-Fryslân, dêr't it optilt fan allegear ferskillende soarten Frysk. Allegear like eigenwiis. Der is gjin ienheid fan te smeien. So. As Här Harro Harring revolutionär. Oké. Well dat wie dat de Noardfrasche in één Volk weze, in één stoat morge. Ja, en dêr makke hy him sterk foar. Ja, en heet 1884 heet hy in Breest, Bredstedt, Ja. auf dem Marktplatz stönjen en seet, Nordfriesen, wir wollen ein eigenes friesisches Volk sein und einen eigenen friesischen Staat. Ja, oké. En de Noardfrasche heet tocht, nö, morgens. Ja. Sjong mei my yn al ús smakfres sprikken. Mar gesellich is it hjir wol, by de eigen Fryske Fûnk op it eilân Feer. Hoe klinkt dyn en hoe klinkt myn? Ja, ja, dat ferske, dat komt sa noch. Earst noch efkes oer de wirwar fan taaltsjes dêr yn Noard-Fryslân. Is dat in grut probleem of kinne we der ek oars nei sjen? Ich glaube, ich nenne das immer ein bisschen scherzhaft die Craft-Bier-Welle, auf der wir gerade schwimmen. Ja. Also das Regionale, das Besondere ist seit vielleicht 20 Jahren so en vogue, dass auch Friesisch da mitschwimmen kann. Minstens sa wichtich as de taal fine se hjir it bikenbrennen. Alle jierren op Sint Piter stekke de Noard-Friezen de boel yn 'e hens. It sjocht der prachtich út, mar it wurdt Tjits te hyt ûnder de fuotten. En se stapt yn 'e auto. Oh nee, op in trein. Oer it wetter ha je dochs in boat? Hoe sit dat? Ik sit yn de auto op in trein rjochting it Dútske Waadeilân Sylt. Of sa't de bewenners sels sizze, Sul. No ja, sa kinst dyn auto wol moai skjin hâlde om mei te shinen, fansels. Dêr binne se hjir ek goed yn, op Sul. Sylt wurdt ek wol it Saint-Tropez fan it Noarden neamd, mei allegear djoere auto's en lúkse boutiques. Moai autoke. Ja leuk, mar do bist hjir om te sjongen, Tjits. Sjonge om alle Fryspraken. Sa gie it dus op al dy tsien plakken. En as we dat dan allegear by elkoar bringe en troch de telefyzjeblender helje, dan kinne we dus no sizze dat we mei elkoar it allerearste grut Fryske liet yn elkoar timmere ha. Leuk, Tjits! Sing mar mei yn al dy Fryske talen. Dy klank dy't ús ferbynt klinkt by dy sa en by my sa. En jange troch met ferskes en ferhalen. Fan tot de steat fan Sealterlân, fan maan te foarmaan. En fan Feer op Sân. Mei Tjits op paad nei in andere taal, nei andere Fryske grûn. Mei Tjits op paad, ja kom mar mei. Fier om bêd. Hoe wjerkt it alle wekens oars as. Dat hier komt dan van, zo snorkast dus, zo snorkie joh. Leau myn namme dan soks oerlike Baskisk. Fan west nei oast, fan súd nei noard. Laat ons synge op de fyts of bus. Mar Tjitse dus aan alle flash nei oare eigen grûn. Met Tjitse de Lange, kom on mee. Groos erop aan. Vier yn it reau. Hoppa, se smiet him der gewoan yn.